Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan ni Romeo, gapu iti umadanin a panagturpos ni Hana iti high school. Nakunamat ni Primo, ano nagtuloy kumamat ni Teresa ang anak na, ket agturpos kumamat ten iti kolehiyo. Naglabas nga rod ti aldaw, ket nadanon ti panagturpos ni Hana iti high school. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hana, congrats kan ka. Kastamat kan ka, Bong. Kamaudyanan na. Nakaturpos tamat langin iti high school. Uwan nga rod, uray dagiti dadakal ko. Nakaragragsak damat. Uray mat ni tatang ko, Bong. Nalaos mat ti ragsak na. Pudno dayta, nakita kayo nga rod itay, madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti panagturpos mo. Uray siyak, Bong. Jack mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umay kan. Mapanta iti ayan dagiti dadakal ta. Agur-uray dan kadata. Kita talaga turpos ka ni high school. Anda ngay akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kina maestra, tatang. Alang arot, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya atin manan ti panagadal mo. Iti kasta madumpal ti arapam mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talaga nga agadalak na sayaat. Gaputa kayat ko talaga ti makalpas iti kolehiyo, tatang. Rumbang lang, anak. Gaputa para matlangin ti Masakbayan yung agkakapsat na ita. Ket ti kanahin ko nga ibaga kara kayo, ha? Dayta ti kinabaknang ading tumapukaw. Laglagipan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa dayto iti armas tayo amang sango kadagiti panubok. Pudno dayta. Ta ure no awan kinabaknang tayo. Uno ure awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo. At dalat ta maipanakkel tayo. Kanday ta ti armas tayo asumango kadagiti panubok. Agkolehiyo ni Hana, Romeo. Wan manong, isa masapol nga ad-adda nga aggagatak. Iti kasta, maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadal da. Nang runaket addan kolehiyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehiyo, isuntumat ti katulunga mamang paadal kadagiti kakabsat na. Wan matket di amano. Daytamot lang tinakuna na kanyak. Nagitintumot kano addi na ti pagadalen na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maaddaan iti natalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana. Saan laan nagagat? No di kat masirib pa'y. Daytamot ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak. Oh, Hana, naka-enroll ka din? Wen, Bong. Sika ngay. Uray siyak, naka-enroll ak maten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din? Wan ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din? Wen, agawid ak maten. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Alang nga rod, Bong. Patgak ti awis mo. Anya ti ko ng Primo? O may agpasar da Romeo kung dagiti anak na dito? Wen ka no, Alma. Dayta tinakuna kanyak ni Romeo. Alang nga rod, tamang isagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pag-aayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo kunam, bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ayun gayam ngagpaiso. Nalipatak mo tad. Teresa, anak, umay sumarong ka dito'y balay dati tumaromyo. Kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang? Wan, anak.
Isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sa rungkarda? Kasarita pa'y kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana, kolehyo nga minen, iso nga amangan no mairanangad na pakakumikuman na iti pagadalan. Alang nga rod tatang, ngam jak maipasigurado, no adna akto inton umayda dito'y balay. Saan ka kadimot la amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigatan ak tatang. Ngam talaga akas to iti kolehyo. Nang runa, kat adu ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Basta tay kanayon kung ipalagip ken ka, ha? Saan ka pala ama kay boyfriend? Una pa iti panagadal mo. Wan tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnag ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayat no kasta, anak. Aywan kayam. No saan ka lakid di ama kumikom iti pagadalan nyo. Intay to man sumarungkar kada dito yo aprimo. Ay katwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamot tan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Wala nak. Wala nagiti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wen nga rod, Bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wen nga rod, oray siyak. Mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wen nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamutlaang. Saan la day ta? Agpada ta pa iti kurso. Wen nga ron. Jak ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Day tangamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Angam, nagbaliw ti panunot ko. No kasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ijabalay da Tito Primo. Wen, nabayagmat nga minen asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay mo't ket dia, Manang. Kailiw kumatan ida. Oray siyak, Manang. Kailiw ko matanda dito kan tita. Kastamot ni Manang Teresa. Uray siyak. Kailiw ko mat amakita ni Manang Teresa. Nabayagmat na asan tayo nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapas tayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadipay ama pan maturog? Itay ka pa dito salas. Kwa tatang. Ilapas ko pa nga mintoy activity mi. Masapol amalpas kon. Itikasta sa anak ang maurnungan. Kita ama, anak. Amangan no malabsam mo tentag puyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wen tatang, maturog akton. Apaman amalpas ko daytoy. Da kayo kit di tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalam kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairuama ko niti trabaho. Agsakit pa iti bagbagik no awan aramilag. Alangarod tatang, ingkay maturugan. Iti kasta, makainan na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy aramida. Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti maisa agayim na. Agawid tumutla kano, apaman amalpas da amangan. Mom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumit na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang ti madmadlaw ko, Primo. Sabagay, mayat matkit di iti kasta. Mayat dayo kadag iti sung-sung nga barkada na. Awan tinasaya at masakbayan na no dagiti barkada na amang nginom ti kadkaduana. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta. Kat mapanunot ng tumutlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana?
Si kakadinday ta? Wan manang, siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin na dagos? Medyo nabayagmat ngaminan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami lang tamat manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kanong agadal. Gaputan na ibarkada ka. Ay, pudno day tahana. Nakaturpusak ko man no sa anak nagsardeng. Nalabit, ada kumapayan trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin manang? Mabalin mo lat ti agtuloy nga agadal. Maraksakan kami, tito, tita. Tanagkikita tayo manan. Uy nga ro, tito, tita, kailiw da kayon. Kailiw da kayo matan kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo? Nasaya at matlata, tito. Pudno di ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakanakan. Naistorya kada kami ni tatang yo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang yo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakadanagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada alma. Uwan manong. Talaga nga agi iniliw na kita anak ta. Gaputaman manumat ang makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat ngami na makumikom. Pudno da ko na manong. Akit, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo ten akanayon arumwar? No adda pangawisan dagiti gagayem na kas kumaiti okasyon. Masayat ano kasta? Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idi kalman. Ita kano ti isa sarong karda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, amangan no saan tumot lang ang makasurot no bilang. Amok namin. Nukasta nga awan klase may. Tultulungan na dagiti kakabsat na. Nukasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kamin. Sana bale, sumarungkar kamin tumanan. Sige lang, Hana. Kat agyaman kami iti isa sa rungkaryod ito'y balay. Awan anyaman na, manang. Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita dito'y balayo. Nakapagbabanding tayo matlaang. Uwan nga rod Manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da kakailiw. Kasanumat ngamin. Manmano makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapay sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan Manang. Mapan kamin. Ang mga numatagtakanan ni tatang agur uray kada kami. Alma, nakapanawan da Romeo. Uwan lakay. Talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas jay dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. San laday ta? Nalailo da pa'y. Kan nasisingpot da. Talaga nga imala da ka ni Romeo. Kanday di Helen. Pudno day ta. Nasingpot nga minday di ipag Helen. Saan laan nasingpot no di kat masirib pa'y. Nanang, tatang. Oh, Teresa anak. Kunak man numat maturog kan. Kaya't kayo kumaakasarita, tatang. Nanang, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsabot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.